Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Para dane-dane tuan guru saq tiang hormati, para ustazah, para ustaz, ustazah yang kami hormati pula, hadirin hadirat, pemuka masyarakat, tokoh agama yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang pelungguh niki masih tekican sehat walafiat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge pelungguh tiang niki polih rauh hadir leq taoq saq sanget mulie niki untuk bersama-sama memperbaru keimanan tiang pelungguh. Sehingge kembeq napi tesuruq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu memperbaru keimanan. Rasulullah bemanik, "Jaddidu imanakum." Pade sebaruq keimanan. "Ya Rasulullah, kaifa yujaddidu imanana?" Rasulullah, berembe entan ya pebaruq keimanan? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bizikrillah," dengan berzikir dengan Allah. Jari lamun tiang pelungguh inget ojok Allah, tetep inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti pelungguh tiang niki sembaruq keimanan. Selawat serte salam tiang ngiring ucapang tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq sampun tuntun tiang pelungguh niki menjadi manusie saq beriman. Dengan adanya beliau, tiang pelungguh mengenal namanya iman. Dengan adanya beliau, tiang pelungguh mengenal namanya Islam. Dan dengan adanya beliau, pelungguh sami taraqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki leq atas bumi niki. Dengan napi manik Deside Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, la khalaqtul aflak." Ande ndeq araq ae Muhammad, ndeq kepiaq bumi dait langit, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin jamaah muzakarah, jamaah silaturahim yang insya Allah temuliang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uleq awal noneq tiang pelungguh selalu tebahas masalah sadaqah. Uleq pengajian pertame, kedue, ketelu, memangkin tiang sambung berembe kelebihan. Saq pertame-tame, kelebihan tiang pelungguh saq dateng rauh hadir leq majelis taklim, khusus leq bulan suci Ramadan. Manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man hadaral fi majlisit ta'limi fi syahri Ramadan." Sai-sai saq hadir leq sopoq majelis ilmu eleq bulan suci Ramadan, kataballahu lahu likulli qadamin ka ibadati sanatan, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai hadir, sai-sai rauh eleq sopoq majelis ilmu eleq bulan suci Ramadan, tewajibang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap lengkaq, setiap langkah saq dateng ojok niki majelis niki seolah-olah ibadah setaun. Maraq nike kelebihan dengan nuntut ilmu eleq bulan suci Ramadan. Lamun pelungguh sami misal lekaq ojok niki sampai dateng niki 200 lengkah, berarti pelungguh seolah-olah ibadah 200 taun. Ndeqman malik nike yaq besedekah eleq bulan suci Ramadan ojok dengan saq tuntut ilmu. Manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man anfaqa fi sabilillah fi syahri Ramadan." Nah, jari, "Man anfaqa fi sabilillah fi syahri Ramadan, faka'annahu ka ibadati sab'ina sanah," manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai berinfak, sai-sai bersedekah eleq bulan suci Ramadan, eleq dengan saq fi sabilillahi azza wa jalla, eleq dengan saq nuntut ilmu, dengan saq jangke gaweq jalan Allah. Seolah-olah dia beribadah 70 tahun. Ie kelebihan lamun tiang pelungguh bersedekah eleq bulan suci Ramadan, lainan lamun ndeq bulan suci Ramadan. Jari lamun tiang pelungguh besedekah eleq bulan suci Ramadan, jaq sanget isin temulia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman kana min ahlis shalah," manik Deside Rasulullah. Anden dengan anu girang sembahyang sendeqman bulan suci Ramadan. Sembahyang sunat, sembahyang sunat tasbih, sembahyang sunat qabliyah, sembahyang sunat ba'diyah. "Faman kana min ahlis shalah, nudiya min babis shalah." Sai-sai saq girang solat, sendeqman dateng bulan puase, mun besedekah eleq bulan puase, tempuh meraq dengan nike khusus bab, eleq bab solat, eleq surge. "Wa man kana min ahlil jihad," manik Rasulullah. Sai-sai saq girang berjihad sendeqman bulan puase, muq dateng bulan puase, besedekah eleq bulan puase nike, nudiya min babil jihad. Tempuh dengan nike oleq bab surge saq aran bab jihad. "Wa man kana min ahlis sadaqah," sai saq girang besedekah eleq luar bulan puase, tibe-tibe bulan puase bersedekah dengan jalan fisabilillah, tepiaqang lawang surge aran babus sadaqah. "Wa man kana minhum min ahlis siyam," manik Rasulullah. Dait sai-sai dengan anu saq girang puase sendeqman tibe bulan suci Ramadan. Girang puase Senin Kemis misal. Girang puase bulan Muharram, girang puase bulan Sa'ban, dengan nike tepanggil eleq bab surge saq aran Babur Riyad. Beketuan sahabat saq aran Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, apakah selapuqne tepanggil eleq bab senu, ya Rasulullah?" Napi jawab Rasulullah? "Na'am, iya," kata Rasulullah. "Wa arju annaka minha. Wa arju annaka min." Semoga engkau termasuk daripada bab orang itu, manik Rasulullah. Jari lamun empat-empat tao pelungguh sami girang, girang sembahyang, girang bersedekah, girang jihad, girang puase eleq sendeqman bulan suci Ramadan, insya Allah mbe-mbe langan pelungguh sami mele tame eleq pintu saq empat nike. Ie kelebihan saq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq kembeqn para jamaah sekalian, ngiring mumpung tiang pelungguh masih tekican sehat, masih tekican umur, mari kita habiskan usia tiang pelungguh niki untuk beramal saleh. Sengaq kembeqn para jamaah sekalian, sengaq leraq iliq jelo kiamat para jamaah sekalian. Ndeq naraq entan teaq tao mengelak. Ndeq naraq entan teaq tao bejawab, ndeq naraq entan teaq tao kembe-kembe lamun ndeq araq amal ibadah. Sedangkan eraq iliq jelo kiamat nike para jamaah sekalian, araq pituq tepiaqan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari saksi. Sambe saq pituq macem saq tepiaqan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari saksi meraq iliq jelo kiamat. Saq pertame, "Wal malaikatu yasyhadun," manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat saq pertame nia jari saksi. Arti napi entan mengelak eraq, laguq malaikat wah jauq saksi. Malaikat tetep seiring tiang pelungguh bilang jelo niki, ie yaq jari saksi. Saq kedue, saq yaq jari saksi tiang pelungguh meraq iliq jelo kiamat, "Wal ardu," manik Allah. Tanah saq taoq pukul ngaji niki masih yaq jari saksi eraq iliq jelo kiamat. Tanaq saq menggenjah pelungguh sami dateng lite ngaji, yaq jari saksi eraq entan jelo. Oh, ni aran Fatimah, laeq jelo Sabtu jam semeni, lampaq lalo ngaji ojok tu selebung, wah araq doang catetan tiang pelungguh. Tu iliq catetan malaikat. Tukul milik deket teken. Eraq masih araq teken keni taun tukul, semeni jam kengoneqn tukul, iliq majelis zikir atau majelis taklimut taklim. Jari eraq nintaun tame mengelak para jamaah sekalian. Ie pun lamun mate dengan saq ndeq girang ngaji, lamun mate dengan saq ndeq girang nuntut ilmu, lamun mate dengan saq girang ndeq sembahyang, tancem ngisi bumi niki. Oh, nane jaq di atas punggung ketaun lampaq mbe jantan mele, laguq enget eraq tu iliq dalem tiang tunin bumi niki. Nah, laguq lamun dengan saleh, dengan girang nuntut ilmu, dengan girang bersedekah, dengan melaksanakan solat, ibadah puase, nangis bumi niki tebilin isiq tiang pelungguh saq saleh. Nangis bumi niki, demen tekena nie meninggal dunia, muni misan tu mema bumi ini menangis. Napi unin bumi niki? Oh, ndeq naraq nane dengan yaq genjah. Ndeq naraq dengan nane yaq lampaq iliq atas bumi. Mula mun dengan maraq nike para jamaah sekalian, tejamin isiq malaikat, tejauqan ranjang iliq surge, tejauqan segala kebutuhannya di dalam oleh malaikat dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesiapan tu iliq dalam kubur. Nah, laguq berembe lamun dengan saq ndeq solah jaman baruq nike, tejauqan iliq dalam api nerake. Isin tepekiring uleq api nerake, isin ngenem uleq api nerake, isin benasi iliq api nerake, bahkan taun tindoq masih iliq api nerake. Niki lamun pelungguh sami jari dengan saq ndeq kena. Saq ketelu, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq yaq jari saksi tiang pelungguh mereraq iliq jelo kiamat, az-zaman, yakni waktu. Ie pun araq pertanyaan maraq baruq nike saq kene, an umurihi fima afnahu. Mbe taun sedaq-sedaq umur. Tekican pelungguh sami sehat, laguq kembeq lalo begansingan puruk. Tekican pelungguh sami sehat, lalo perisian puruk. Lupaq rejek Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari mumpung tiang pelungguh masih tekican sehat, mari pergunakan waktu sehat nike untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari jelas, man min umurihi fima afna, ape tekan umur nike, ya, teketuan, eraq leq jelo kiamat. Saq keempat, ya, jari saksi pelungguh sami eraq al-lisan. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-yauma tushhadu alaikum alsinatuhum," manik Deside Rasulullah. Leq suatu hari eraq lisan nike yaq menjari saksi. Saq kelime, ne jari saksi eraq pelungguh sami al-arkan, yakni selapuq anggote badan tiang pelungguh. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," manik Allah, "wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya." Jari teketuan eraq, mbe uleq mauq isine, mbe uleq mauq daging, mbe uleq mauq ape menike mokoh. Misal, dipertanyakan di hari kiamat. Padahal di sana kelak, "Ma min mudghatin minal haram fannaru aula bih," manik Rasulullah. Ape barang saq tumbuh leq barang haram, nerake waelah yang paling aula untuknya. Ie pun tepiaq selapuq anggote badan nike jari saksi eraq leq jelo kiamat. Elaq niki misal beketuan. Beketuan elaq niki misal muni kene, "Oh, ndeq wah maling," muni. Laguq tejawab siq ime, tejawab isiq nae, tejawab isiq ape unin mate, "Aku jari tukang teleq, aku jari tukang rende," unin dengan paling sampi misal. "Aku jari lampaq," unin nae. Jari berembe-rembe entan yang nyebuk, berembe-rembe entan yang hindar para jamaah eraq leq jelo kiamat, ndeq naraq tadah. Kecuali pelungguh sami ngiring pacu-pacu beribadah leq atas dunie seni. Saq keenam, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikatul katibani, manik Rasulullah, yaitu malaikat kiraman katibin. Yakni, ie eraq dampingi metu waktu teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq saq terakhir ne jari saksi eraq ad-diwan, yakni tulisan-tulisan, catatan-catatan amal ibadah tiang pelungguh. Lamun solah jaq amal ibadah tiang pelungguh, solah ya. Lamun lengeq jaq tentu lengeq. Sehingga gembin para jamaah sekalian, eraq tiang pelungguh yaq tekumpulang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai leq umat Nabi Adam sampai akhir zaman, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekumpulan ature bersap-sap, ni umat Nabi Muhammad, ni umat Nabi Adam, ni umat Nabi Ibrahim, ni umat Nabi Idris, selapuq ni umat Nabi Yahya, berkelompok-kelompok taoq te tekumpulan. Tu saq teparan aran padang mahsyar. Nah, tu sendeqman teketuan, sendeqman tehisab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepanggil leq surge. Sai saq mauq panggilan? Dengan saq bedoe kelebihan. Itu pertama yang dipanggil oleh Allah. Napi manik surge nike manggil, dengan saq bedoe kelebihan, dengan saq bedoe kekeramatan. Kembeq pade tuis, pade dateng kemai. Selapuq dengan saq bedoe kelebihan-kelebihan nike begeruntunan. Pelai ojok surge. Sampai di pintu surge ditegah oleh para malaikat. "Eh, manusie, sai kamu?" Unin teketuan siq malaikat nu. "Oh, aku umat Nabi Muhammad." "Ape toq kelebihan?" "Oh, laeq aku girang kebesedekah." Oh, atas dunie. Dipersilakan masuk oleh malaikat. Saq kedue, malik, dengan saq girang bersabar. Tempuh siq malaikat. Wis, selapuq dengan saq bersabar. Sampai dateng pintu surga, ditanya oleh malaikat, "Eh, terdiri dari umat sai kamu? Oh, aku umat Muhammad. Apa kelebihan? Oh, aku girang ke bersabar tuh di atas dunia. Mbe ruen kesabaran, manik malaikat, malik kedua. Oh, lamun ke tepiaqang, tezalimi siq dengan aku, ndeq ngelawan, alur dengan saq zalimi. Lamun tecaci maki siq dengan aku, mung maafan dengan saq girang ompat, dengan saq girang piaqang kefitnah. Jadi lamun pelungguh sami misal girang maafan dengan saq ompat, girang maafan dengan saq piaqang fitnah, insya Allah termasuk orang yang masuk surga bi ghairi hisab. Jari dua saq tetamaq saq telu macem nike baruq para jamaah ojok surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, barulah didirikan yang namanya hisab dan barulah didirikan yang namanya timbangan. Mudacin neraq para jamaah sekalian tu magrib ye taoq dacin apa aran? Ye taoq dacin saq setoeq, dait tu masyrik ye taoq setoeq dempul dacin nike. Apa aran? Ye siq beleq dacin neraq ike jelo kiamat. Oh iye, ye tetimbang nike amalan perbuatan pelungguh sami. Ye tetimbang eraq mbe saq lueq amalan, mbe saq kediq amalan. Nah, laguq lamun pelungguh sami makin rajin nuntut ilmu, rajin berpuasa, rajin bersedekah, ya insya Allah pelungguh sami akan selamet iliq dunia sampai akhirat. Nah, laguq lamun pelungguh sami pelit, kekit, medit jaq, harte bende nike yaq pekalung pelungguh sami eraq iliq jelo kiamat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Wala yahsabannal ladzina yabkhalu." Dendeq rekeng uleq dengan-dengan saq bahil. Napi taon bahil? "Bima faddalallah," ape saq tekican kelebihan-kelebihan siq Deside Allah, ye taon bahil. "Huwa khairun bal huwa syarrun lahum," manik Allah. Dendeq rekeng, dendeq kire ape saq tekican kelebihan siq Deside Allah, kelebihan rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala akan selalu baik. Bal huwa syarrun lahum, bahkan itu akan menimbulkan kejelekan. Mbe kene ampun tekican menjadi kejelekan? Tumpukne harte bende misal. Laguq ndeqn mele gaweq saq aran bersedekah. Tumpukne harte bende lueq, demen dateng bulan suci Ramadan ndeqn mele mitrah. Demen dateng bulan haji ndeqn mele berkorban untuk dia sendiri, untuk anak jari. Demen araq anak jari ndeqn mele kekahang. Itulah harta benda yang membikin tiang pelungguh terjerumus menghadap api neraka. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sayutawwaquna fi yaumal qiyamah," manik Rasul, manik Allah. Yaq tepekalung eraq dengan nike siq harte bende, harte bende ma bakhilu, elaq dait harte bende, harte bende saq mbe saq mun bahilang baruq nike. Contoh para jamaah tekican tepiaqan siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adeq saq ndeq jari dengan bahil. Napi entan tepiaqan contoh siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Iliq sopoq hadis teriwayatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai 4 hari 4 malam tidak pernah ada api yang menyala di dapur, di dapur. Miskin Rasulullah masih. Bahkan ada riwayat yang mengatakan 5 hari 5 malam. Ndeq uwah bedarang Rasulullah isiq miskin. Tetapi tidak pernah ngeluh. Lamun pelungguh sami, den emak, araq kanduq, ndeq bareh singe buke, mun sempataq, semame. Nin tao beda kanduq maiq aran, nin sempataq, semame. Nah, jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contohan, dan itu ya, pian contoh siq Rasulullah sampai 4 jelo 4 malam Rasulullah tidak pernah ada rezeki yang masuk. Akhir pada suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diundang oleh seorang sahabat untuk walimah, yaitu menyaksikan orang pernikahan. Nah, begitu selesai pernikahan, pada malam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tejamin para jamaah isiq secangkir kupi dait sepeleng ruti. Wah saq tejamin siq secangkir kupi dait sepeleng ruti nike Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baruq-baruq ne daranan inget nojok sebiniqan endah nin wah benasiq 4 jelo 4 malam. Burung darana siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malik, ente ngoneq-ngoneq tepesilaq, silaq Rasulullah nin sahabat. Baruq-baruq ne darana, malik nenget tipaq sebiniqan tan keduah masih benasiq 4 jelo 4 malam. Akhir waktu uleq ruti nike tegadingan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tejauq ruti nike uleq. Sampun sampe leq gedeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pintu wah tetutup, sebiniqan wah tetep. Tetapi Rasulullah tidak mau mengganggu istrinya yang sedang tidur. Ndin mele bukaq lawang, ati ndin mele getok lawang, ndin mele duduk sebiniqan saq wah tetep. Dia taruh roti nike leq dapur. Lalu dia tidur di muka pintu. Tuh, duah lawang taon tindoq tanpa alas. Dia tindoq tandin tanpa naraq, ndeq naraq jari apah, ndeq naraq jari galang, tindoq leq luah lawang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir setelah tiba waktu subuh, bangunlah Siti Khadijah. Begitu bangun istrinya, membuka pintu, membuka lawang nike siq sebiniqan. Mun boye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang tidur tanpa alas, ndin bedoe galang, ndin bedoe tipah, tidur telentang, nangis Siti Khadijah. "Ya Rasulullah, kaji nunas maaf, ya Rasulullah. Kaji nunas maaf, ya Rasulullah." Nie Siti Khadijah minde maaf jok Rasulullah. Tetapi apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Khadijah, ndeq tesalaq aku, salaq saq telat uleq." Nah, laguq mangkin ndeq mende tebukaqang lawang, seninen sedaq angke lawang. Tetu ne lanjak, ibarat kadang-kadang mau nempuk ke sebiniqan. Sedangkan Rasulullah tebeng teajah siq Rasulullah, adeqang dengan istirahat. Tidur di luar. Nah, wah saq maraq nie tuis leq waktu subuh, pergilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat ke masjid untuk melaksanakan salat subuh. Nah, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq leq masjid salat subuh, datanglah ke rumahnya seorang wanita yang minta-minta. Eh, Siti Khadijah, telu jelo telu malem ndeq wah mangan, lamun araq rezeki jate tunas. Teboyaqang siq Siti Khadijah, tedait sepeleng ruti saq araq leq pawon baruq nike. Tesedekahang malik ruti nike. Padahal nie Siti Aisyah tidak pernah makan juga 3 hari 3 malam. Nah, begitu pulang dari masjid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Eh, Aisyah, araq mauq jauqang ruti wibian te sepeleng, araq jari rezeki." Tetapi Siti Aisyah mengatakan, nangis lagi Siti Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, kaji tunas maaf, ya Rasulullah, rezeki atau ruti saq sepeleng ni sampun tiang sedekahang baruq araq dengan leq ngindih." Nah, ye pun araq riwayat kene, araq mengatakan 4 hari 4 malem, malik berumbuq terus jelo semalem ndeq uah bedaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kance sebiniqan. Maraq nike entan tekican contoh idup tiang pelungguh, adeq saq tiang pelungguh niki tao bersabar, adeq saq tiang pelungguh nike tao bersedekah. Padahal ruti araq sepeleng, nie kelapahan masih mun sedekahan. Lamun tiang pelungguh jaq mangkin, timaq semiliar bedoe masih araq 10.000 masih anuq sulit enso. Eraq nike ie yang tekalungan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nike idup hari kemudian. Oleh karena itu, para jamaah sekalian, mumpung tiang pelungguh masih sehat, mumpung tiang pelungguh masih tao beribadah, silahkan. Kalau punya harta benda, bersedekahlah ke jalan Allah. Lamun pelungguh masih sehat nuntut ilmu, di mana pun ilmu, silahkan pelungguh sami pergi menuntut. Sengaq kembeq, lebih-lebih bulan puase, selengkaq doang pelungguh nyala lumbar lalo nuntut ilmu leq bulan suci Ramadan, seolah-olah sembahyang 1000 rakaat. Nah, misal pelungguh nane lengkaq maraq lemaq aru jok to lelo, araq 2000 lengkaq dateng lelo, berarti seolah-olah sembahyang 2 jute rakaat. Ie kelebihan dengan nuntut ilmu leq dalem bulan suci Ramadan. Oleh karena itu, para jamaah sekalian, sampun niki atur tiang, mudah-mudahan araq manfaat leq tiang khususne, dait leq pelungguh sami umumne, mula mun araq tate care tiang salah, unikane tiang saq menyinggung leq perasaan pelungguh sami, tiang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.